Nagagunyan Express. Mag-aram ka mga barenta aktibidad asin mga programa kan lokal na gobyerno kan naga tuyong aldaw na Lunes hasta Biyernes 30 minutos sa pagbabareta kay Basirisa Santos kan News and Publications Division kan City Events Protocol and Public Information Office kan lokal na gobyerno kan Siyudad Naga. Ang Nagagunyan Express. Marhay na aldaw Bicolandia. Live halidigdi sa City Events Protocol and Public Information Office sa PAGCOR Multipurpose Building sa Barangay Balatas, Naga City. Uya na ang mga impormasyong dapat nindong maaraman ngunya na Webes. Ang Nagagunyan Express. Darakulang aktibidad kan Peña Francia Fiesta pigaan damana kan masang ribong volunteer na makumpwesto kan Medical Cluster kan Joint Operations Center. Ang Nagagunyan Express. Liquor ban laumang ipapautobliwat durante kan trastasyon asin fluvial procession. Ang Nagagunyan Express. Mga paratinda sa Central Business District 1 tiniripon kan MEPO asin NCPO. Dry run sa babalyuhang pwesto ipigtalaan sa laog ning duwang semana. Nagagunyan Express. Barangay asin sangguniang kabataan elections dai na madadagos sa Disyembre. Ang Nagagunyan Express. Libreng HIV testing asin professional counseling pick-up probetsaran sa laog kan eskwelahan. Ang Nagagunyan Express. Kumpwesto nin masang ribong volunteers and medical cluster kan Joint Operations Center na nagaandam na para sa darakulang aktibidad kan Peña Francia Fiesta ngunya na taon. May report si Joel Sulina. Ang Nagagunyan Express. Kinababalihan kang mga medical volunteers o medical responders alis sa 25 gabos na grupo kabali ang City Health Office, Our Lady of Lourdes Infirmary, Naga City General Hospital, Bicol Medical Center, Philippine Red Cross, mga medical schools, MDRMO ka mga pagtaraid na banwaan, mga fraternities, Grapon asin iba pang medical volunteer groups ang nakakatuwang kada taon kang medical clusters kang JOC para man sa kapistahan kang Birhen de Peña Francia na naghahanda naman para sa saindang voluntad na pagtabang asin pag-asiste kung igwaman ng mga ngaipo ng medical aid asin emergency. Hinabi ni JOC Medical Cluster Deputy Commander Dr. Joey Blasco, nagtiripon na sinda kang grupo para man maipaabot na sa mga miyembro ang guidelines asin mga dapat gibuhon na mga preparasyon kang lambang team urog na sa saindang deployment sa mga identified areas sa panahon kang traslasyon, military parade as in fluvial procession ngunya na Setyembre. Sa ngunyan, we have mga 25 na agencies plus schools, university. O dyan. May private na St. Camillus, mga caregivers yan. Nag-volunteer man sila na magtabang. May fraternity kita, like APO. The last year we have APO and Eagles, ibang chapter. So nakul man ang mas nakul kaya last year because of the centennial coronation ni Ina. Sigun kay Dr. Blasco, dahil man mababago si dating deployment nila sa traslasyon as in fluvial procession, sulumenteng sa military parade, magkakaigwaning diit na paghira. Ang dahil man mababagong rota is always the traslasyon and fluvial. Pero because of the construction, renovation kang Plaza Quezon, nabago si sa tuyang parada. So instead na medyo pa kung komplikado, naging complicated ganyan. Pero we can manage to deploy everyone. Bako kay gabos na agency mag-aano sa events, no? So nagpipili man lang sinda. Pero usually ang pinag-aanuhan nila so major events which is the traslasyon, so fluvial, tapos itong military parade. Yan ang pinaka-ano mostly raon niyang gabos. Kinakarkulo ni Blasco na malaog sa 1,000 gabos ang tao kang medical cluster na pinagpahibog ang numero ka mga volunteers o mga medical responders. Ma-deploy man sinda ni mga ambulansya sa mga areas sa kasentruhan na si mga endpoint ka mga mangyayaring prosesyon asin parada. Magkakaigwaman sinda ning final meeting ang kabos na miyembro kang JOC Medical Cluster sa masunod na semana
matapos na kang JOC MOA signing. Kung ano na pag-ulayan man naman, kung anong idadagdag mi, kay po mi man maaraman itong sa traffic, security. Kaya magkakaigwa kaming third and probably the last meeting. Final na naman yan. So mga plotting, everything. Para sa Nagangunyan, Joel Suli. Nagangunyan Express. Kabali sa mga lakdang na ipapautob kan Joint Operations Center sa kondukta kan mga aktibidad sa Peña Francia Fiesta ang pagbabawal nin arak o liquor ban. Obheto kaini na maibitaran ang mga nakainom durante kan traslasyon as in fluvial procession kung sa indagsa ang rinibong deboto na nagsasabay sa prosesyon. Nagiging rason kan mga boyador na nagtutulod kan pagoda kan imahe ni Ina as in El Divino Rostro ang pag-inom nin arak huli sa nasasaangab na parong sa suusuan sa prosesyon. Alagad pirming ipinagigirumdum kan simbahan na ang pagtubod sa relihiyosong aktibidad dapat nagtatadong o namamati mantang malinaw ang wisyo. Bako na nagkakausa nin kariribukang epekto kan kalasingan. At Nagangunyan Express. Un Agosto 18, pupurbaran kung magiging mahalnas ang sitwasyon sa babalyuhang pwesto kan mga paratinda sa gilid tinampo kan piling mga agihan sa Central Business District 1. Lampas 200 ng paratinda ang tiniripon kan Market Enterprise and Promotions Office as Naga City Police Office. Tangani ipaisi ang gigibuhong lakdang. May report si Joel Sulina. At Nagangunyan Express. Total na 217 na mga sidewalk vendors ang tiniripon aldaw na Miyerkules kan task force on sidewalk na pinamamayuhan ni MEPO Superintendent Monflorendo. Para man sa nakatalaang implementasyon kung saan sasaroon na sana sa sarong lugar para man husay na makapagtsinda. Ang mga ini asin maklirman ang mga sidewalks sa kasentruhan. Hinabi ni MEPO Market Superintendent Monflorendo, Task Force Head, katuyuhan kang ginibong dialogo asing konsultasyon. Iyon na mahali na sa gilid kang mga tinampo ang mga illegal vendors asin maging buwelo man ang mga sidewalks sa mga obstruction. Dosing grupo kan mga lehitimong street vendors na nagpwesto sa area kan CBD1 ang aktibo man na nagpaabot kan sa indang mga concerns, keha o kwestiyon nagabus man pinagdangog kan task force. Ang task force hinaman para man sa safe, walkable and accessible sidewalks sa syudad ning Naga. Basado man sa Executive Order number 2025-013 kang alkalde. Ngaring maging husay, bakul lang ang mga agihan, maging ang pagpwesto ka mga saradit na naghahanap buhay sa syudad ning Naga na igwang dapat lugar para sa inda, kasabay kang pagtao maning buwelo sa iba pang mga road users, siring ka mga pedestrians, asin mga bihikulo. Sa tuwa pong pikaurulay, labi pong 200 yan ng street vendors na ipinakliwanag ta na igwag kita ng programa ngunya ng administrasyon na isa lugar ang paghahanap buhay. Mahali itong mga obstruction sa mga sidewalk. Kaya pigpasirip mi sa inda kung ano ang mangyayari na igwaling panahon na isasara pag alas 6 ning banggi, inimparte kang General Luna, mag-on-corder Padiano Caceres Street hanggang dumas ibang hilista. Pag alas 6. So, sabot sabi yun, ikukulukar mi sinda dyan, orderly, na mapakaray sinda dyan, tangani makapaghanap buhay man sinda. Ang tao man matuod. Sinabi ni Police Lieutenant Colonel Van Layosa, pamayo kan Traffic Management Unit kang Naga City Police Office na may adjustment man sinang gigibuhon katuwang ang Public Safety Office para man sa rerouting ka mga maaraging behikulo sa kasentruhan. Como basado sa plano asin suwestyon poon alas 6 ning banggi sa porsyon kang J. Hernandez sakop kang Igualdad asin General Luna isasarado temporaryamente sa bulos kang trapiko para man taon ng dalan ang mga paratsindang nasambit. Totoo po, may kadikit na adjustment sa traffic. Nag-uurulay po kami sa PNP, sa PSO, ipaliwanag man ni Colonel Layo sa digdig kung ano ang mga posibleng adjustment sa mga problemang aatubangon sa traffic. Tabako man lang itong bulos in traffic, kundi kung saan babaguhon itong mga loading-unloading, saan pwede magparada, darda ko lang trabaho yan. Pero we are very positive. Kaya hinagad misi sa indang kooperasyon na magtabang sila. We want to
finally put an order digdi po sa CBD1 ang isusunod mi ang CBD2. Sarado man ka mga paratsindahan ng Bunastog, sinabi ni Mr. Juby Paunil, aminado ini na mababawasan ang oras ninda sa pagtitinda, como may pinagtalaang window time para makabuelo man sinda sa pagtitinda. Sa oras kami medyo maapektuhan, si dating oras minanatawang kaming buwelo kapag tinda, kunyan mababawasan. Possible po sa Orulay, Banggi, hapon kami alas 7. Nakula po, sa bintahan, nakula, sa unyan, dali pa man po kita makapag, tita pa man na try duman. Paliwanag man ni Mr. Florendo dapit sa oras kang pagtitinda. Ang sabi ko man sa inda, kung tuod sila maghapon magtinda hanggang Banggi, ang sabi ko, maghanap sila ng lugar na pwedeng pagtindahan. So mabalik sila duman sa barangay na pigakanan ninda, makiulay sila sa mga opisyalis naman kung saan sila pwede magtinda habang naghahalat-halat sila pag alas 6 na magpa-series sila rin sentro. Sa petsa 18, nakatalaan magpuon ang 2 semanang dry run sa pagpwesto kang mga lihitimong vendors na igwaning mga ID sa designadong area kang Naga City People's Mall puon alas 6 ning Banggi hasta alas 10 ning Banggi. Ang dry run po may inutdigdi sa may Igualdad area. Ang committee ni Dr. Borja, ni Councilor Borja, nagpaisi na i-draft na itong ordinansa duman sa comprehensive plan sa street and ambulant vendors. Parte na po ining temporary pagsara ka ining General Luna. Mga pirang aldaw yan sa Dorsiman ining pag-try ining sa Maiji Hernandez sa 2 weeks ini, August 18 to 31. In time na hopefully mahaman si ordinansa while ongoing yan, tang target mi ko September matitesting mo talaga dyan kung manageable because yan si pinaka-okasyon. So kung na-testing tayo sa panahon na yan, ining pagsarakan General Luna, baka applicable. Para sa Nagangunyan, Joel Solis. Nagangunyan Express. Pigrespondihan kan Team Naga Cobra kan City Environment and Natural Resources Office ang report sa sarong-harong sa Barangay San Felipe na igwang nadiskubreng halas sa nasambit na lugar. May labang 51 pulgada ang halas na sarong Luzon Brown Rat Snake. Sigun sa senro, bako makamandag ang halas o dai nakakagadan kung matuklaw kaini. Natural ining nagkukontrol nin peste urog na sa mga umahan hulita kinuan pagkakan. Bubutasan ang halas sa natural kaining istaran sa mga masunod na aldaw. Pagirumdum kan senro, da ipagpulgan ang mga nadidiskubreng halas, urog na kung kaya man sa naining malikayan. Tulusan ang ipaabot ang impormasyon sa senro, tangani maakodiran asin magibo ang tamang pagdakop sa halas. Nagangunyan Express. Masunod na planong pagdalagan kan mga aspirante sa barangay asin sangguni ang kabataan election sa Disyembre na purnada. Nagangunyan Express. Libreng HIV testing asin professional counseling pig-aprobetsaran sa laog kan eskwelahan sa pagbabalik kan ANN Express. Nagangunyan Express. Mag-aram ka mga barenta aktibidad asin mga programa kan lokal na gobyerno kan Naga tuyong aldaw na Lunes hasta Biyernes 30 minutos sa pagbabareta kay Base Risa Santos kan News and Publications Division kan City Events Protocol and Public Information Office kan lokal na gobyerno kan Siyudad ni Naga. Ang Nagangunyan Express.
Nagangunyan Express. Mag-aram ka mga bareta aktibidad asin mga programa kan lokal na gobyerno kan Naga tuyong aldaw na Lunes hasta Biyernes 30 minutos sa pagbabareta kay Base Risa Santos kan News and Publications Division kan City Events Protocol and Public Information Office kan lokal na gobyerno kan Siyudad ni Naga. Ang Nagangunyan Express. Purnada liwat ang planong pagdalagan kan mga aspirante para sa barangay asin sangguniang kabataan elections Disyembre ngunya na taon. Opisyal na kayang pinirmahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act 12232 na nagtaong ngipon sa pag-oktaba kan eleksyon sa Nobyembre sa masunod na taon. Rason kaini ang pagtaong prioridad sa pinakaenot na parliamentary election sa Bangsamoro Region. Sa irarom kan Akta Republika, nakapako na sa 4 na taon ang termino kan mga opisyal sa barangay asin dain na pwedeng magtener sa parehong posisyon ninlampas sa tulong magkakasunod na termino. Mantang sarong termino naman ang para sa mga opisyal kan SK. Mantinido sa posisyon ang nakatukaw sa presente o incumbent officials, apera kung mapatalsik o matawan din suspensyon. Sa laog ni 90 Dias, mapaluwas nin IRR o Implementing Rules and Regulations and Commission on Elections manungod sa bagong lay. Oktubre 30 taon 2023, ginibuan huring barangay asin SK elections. Naghihiro sa rikas na 35 km per oras sa direksyong Sulnupan, Norte Sulnupan. Nagluya na ang Tropical Storm Podul na nasa luwas kan Philippine Area of Responsibility, Sulnupan, Norte Sulnupan kan Purong, Norteng Luzon. Mayo ining epekto sa kadagaan kan Pilipinas asin ana mamatay ang mga pag-uran ngunya na aldaw, epekto pa kan habagat. Apera kan mapanganuro na kalangit nun asin halangkaw na tsansa nin pag-uran, urog na sa hapon asin banggi, generalmenteng maaliwalas ang panahon sa Luzon, Visayas asin Mindanao sa mga masunod na aldaw. Ang Nagangunyan Express. Sa obhetong mailikay ang sadiri asin komunidad sa human immunodeficiency virus sarong sexually transmitted disease, nagkondusir nin libreng HIV testing sa Bicol State College of Applied Sciences and Technology puun kasuugma. Pinadrinuhan ang aktibidad kan gobyerno lokal sa paagi kan Naga City Social Hygiene Clinic sa pakikipagtabangan kan Naga City Youth Officials asin Biscast Supreme Student Council. Inaprobetsaran ini kan mga estudyante kan eskwelahan, tangani maisihan an sa indang estado kan salud sa HIV. Nagkaigwaman sindanin oportunidad na makapaghapot asin mapaliwanagan nin mga impormasyon manungod sa salud sa professional counseling booth digdi. Mantang paagi ang aktibidad na mawaraan sa lang pagtubod o paghiling sa helang na HIV, pigsiguro man kan organizers na maisa sa pribado ang mga impormasyon kan mga nagsairarom sa HIV testing. Liwat nagkaigwa kan HIV testing asin professional counseling bilog na aldaw ngunyan sa nasambit na eskwelahan. Abangan ang iba pang venue kung saan gigibuhon ang parehong aktibidad. Ang Nagangunyan Express. Asin yan ang mga impormasyong naguno para sa lambang na genyo. Sa mga angat na inaatubang, lugod magdanay pirmi ang kusog nin buot, pagdadamayan, asin pagtatrabangan. Hulita ika, ako, kita ang Naga. Sa ngaran kan sa kuyang pag-iriba, ako si Riza Mostar Santos. Inian ang Nagangunyan Express. Diyos Mamalos. Ang Nagangunyan Express. Mag-aram ka mga bareta aktibidad asin mga programa kan lokal na gobyerno kan Naga tuyong aldaw na Lunes hasta Biyernes 30 minutos sa pagbabareta kay Base Risa Santos kan News and Publications Division kan City Events Protocol and Public Information Office kan lokal na gobyerno kan Siyudad ni Naga. Ang Nagangunyan Express.